Minister di Turismo ta convenci cu nos ta perdiendo oportunidad valioso pa haya mas di turista cu ta bishita nos. E ta kere cu mester crea un plataforma nacional pa atende cu esaki. Ayera y awe Ministerio di Turismo a topa grupo di enfoke, manera di trabou y organisacion di sector comercial, hunto cu oficina di turismo. E oportunidad ta sirbi pa presenta e tendencia den e industria aki y e comportacion di turista. A contesta e pregunta: "Kico ta pone turista gusta Aruba?" Un dialogo cu ta parti importante pa e pilar aki di nos economia. Esaki ta algun conclusion inicial. Estrategia cu a implementa a logra y cu naturalmente ilustra cu e turista cu ta bin Aruba ta e turista cu nos kier, cu nos ta propaganda, cu nos tin estrategia y cu tin planificacion di maneho tambe pa por atrae pa Aruba. Y loke nos a presenta tambe ta e seis punto principal di kico ta e parti nan, ban pone asina aki, cu no ta contribui pa un turista por gasta mas ariba nos isla. Y number 1 tabata hopi cla e servicio cu ta wordo brinda y asina ey bo ta mira cu entre otro ta aparece, por ehempel, diferente alternativa nan cu tin ariba entretenimento ariba nos isla e balor pa placa cu nan ta inverti, pero semper cu servicio y calidad di servicio na prome lugar. Den caso aki cu nan ta haya cu falta naturalmente servicio. Mi ta kere dialogo semper ta bon, specificamente ora ta trata un topico asina sensitivo y asina importante. Nos tin como un di nos metanan clave pa subi ingreso pa medio di turismo pa Aruba y nos ta mira diferente tendencia nan cu ta pone cu nos mester ta mas alerta, mi ta kere, cu normal. ATA tin su actividad nan normal, cu ta parti di nos planificacion y nos presupuesto. Nos a haci diferente cos nobo tambe, pero nos kier discuti cu e base mas amplio. Nos ta contento cu minister a crea e plataforma y cu nos por ta parti di dje y discuti di un manera mas amplio kico otronan ta pensa. Tin diferente puntonan cu ta sorprendente, den sentido di mester alineacion riba kico ta e factornan. Nos como ATA a bin cu hopi feedback di loke nos consumidornan, nos bishitantenan ta bisa di Aruba. Y nos a presenta esaki y mi ta kere por ta di nos banda nos por haci un tiki mas investigacion pa asina por ta un tiki mas specifico di diferente topico, pero esaki nos a presenta y mi ta mira cu nan mes tin hopi discusion y hopi pregunta di kico ta tras di kisas un anotacion cu bin dilanti cu nos mester mehora nos nivel di servicio. Locual nos ta pensa cu tur hende lo ta di acuerdo, pero bo ta mira toch cu e ta crea discusion y si esey ta en berdad un punto cardinal y na unda bo tin cu mehora esey of un punto general pa Aruba. Durante e discusion awe mainta, eigenlijk nos a brinda e oportunidad cu tur hende por ventila, hopi transparente, hopi habri, mi tin cu bisa, hopi sincero, pa tur hende bisa un rato, bo sa, kico ta loke nan ta sinti mester tuma lugar. Y pa mira di biaha cu, bo sa, cada hende ta eigenlijk bezig riba su mes, ja, si ta un asociacion of ta un compania of un tienda, but wak tur hende ta wak nan eigen belang un rato. Y ora durante e encuentro nos ilustra cu, bo sa, esaki ta e perfil di loke turisticamente, ma ora cu economicamente, como minister di turismo, ora nos mira tin estrategia cu nos ta implementando pa atrae e calidad di turista aki, e ta un bon, bo ta mira cu si, ta conforme di e producto cu nos ta ofrece, pero cu nos ta laga hopi oportunidad nan bay perdi di por logra cu e turista ey ta gasta hopi mas riba nos isla. Y despues di un discusion toch casi 2 ora cu nos tin bay bin ariba diferente idea nan, pensamento nan cu tin, toch e conclusion ta awe cu mester bin un plataforma, mester crea un plataforma cu bay reuni continuamente, caminda cu na un forma nacional, pasobra nos ta perdiendo oportunidad grandi cu nos tin atraves di tur tipo di turismo, calidad di turismo cu nos tin, pa nan por gasta mas riba nos isla, pa nan por contribui hopi mas na nos isla.